Iqnan khawf Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae, aqdui Aqkaqzaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni-euq gharduq, Miqyaer ngaq-euq ghawrmawr ghoe-awr nae sheuqghae bosav naeqlaf-eu mirnae, yawbae daefluf-eu Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoeruqtaf, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-anr kharya gaq-eu yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav khawf, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuv uqtaf, yagaq-eu tsawrhaq deuq yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq lafkhoer nuima yawshuif pan-awr nae daefmuiq lar gar noeqtmq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, iqnan aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr nae ngaeqkeuv tmrkeuv paq-aer ghae-eu jeq, aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu laer, maernmr yawqghaq navluf-anr cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu, sharsawr paq-aer ghae-eu jeq-aq, heulof-aer ma. Aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir ghawqmya pov pyurshuir shanr-eu baqdanae, yawqjeq navluf mrnya sharnya ma laer noeq-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui tiqtiv sar tiqtiv, tiqdeuv sar tiqdeuv, aqdui hawlaf ngae, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef-eu aryamq heu yamq-anr, arlawr heulawr, arcuiv heucuiv-anr daef keuv laf ngae, pyurshuir nae maqzeur nya-eu jeq aqdui-euq myav mawrlar-eu baqdanae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf aryamq heu yamq-anr, yawqghaq navluf naeq-aer bisiq nya mawf-eu, nuima bipi mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae iqnan-euq Jarlif uqdzan-aq heulof taq ma. Pyurshuir nae maqzeur nya. Pyurshuir nae maqzeur nya laer aer-eu heu-aq, aqgeu jeq aqdui maqzeur nya-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf lar kar-eu. Aqdui pyurshuir bif-awr nae maqzeur nya-eu jeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae ghawqmya pov noeqlaeq-eu jeq jav mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, pyur jav nar-aq, maqgar dzaeq ma laer noeq-eu mae. Khoermirnae pyurshuir pov-eu aqdui laejae luf ma. Aerlawr-eu khawf gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui tov-aer noeq-awr mrluf sharluf-eu aryamq-anr, aqdui Miqyaer Yeqsur-anr maqpov, aqyawf-euq dawq maqnar hageuf ni, ghawqmya pov aqdui naqlaeq laeq yaf ma. Teu-eu baqdanae, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae aqdui maqzeur nya-eu jeq-aq, arnan hawr-eu aryamq aqdui maqzeur nya. Mirnan-euq aryamq aqdui yawmuiq jeq mr yaf-euq lawnmr-aq zawr muiq mae. Aerlawr-eu khawf, aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq-anr maqtsaq, aqyawf-euq nuikhanr maqshir ni aqdui mrdzeur yaf-euq ngeur nar, aryamq khoerdeuq aqdui maqpar zeur nya. Mirnan-euq arnan khoerdeuq aqdui maqpar zeur khof nya mae. Teu baqdanae Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr ma. Khoernavni taef-aer maqngeur-a siq. Gardanr coeqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu jeq-anr sarcaev haw ngae, ngaq nae kharmr dzeur yaf-euq yawqjeq navluf marmarni smqdui dui-eu jeq taef law hawr nga laer sawrduq ghaq-euq ma. Kali-anr ngar geufmawf dzaeq-eu mirnae, ngaq nae kharmr kharsar dzeur yaf-euq jeq dawqtawvluf bismq ir jir-euq ma. Kali-anr ngar zanya ni, khoerdeuq dawqtawvluf-anr nya-eu javguv javmeuq lof-aer taef-aer sawr taq-euq ma laer, Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer boftaq gar yamawr mae. Dawq heudawq-aq, ghaqkhaer Pawrluv dzeurlar ngae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq ma laer noeq-a. Yawnyir 6 shif-eu lafkhoer aqdui haw ghae lef ngae, aqjeq yamawr nga dawq heudawq lafkhoer laer aer ngae tiqjawr-aq, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shirni aqyawf mr-eu ma laer noeq-awr, Kalizaq-anr geufluf-eu tsawrhaq deuq-anr, tiq ghaq sar-aer tiq ghaq-anr, tiq mur sar-aer tiq mur-anr, tiq meuq sar-aer tiq meuq-anr ir ir-aer, aqyawf-aq tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Khoer-aq, aqyawf nae mr-euq gar khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq ma laer ghaqkhaer Pawrluv noeq-euq mae. Aerlawr-euq khawf, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tanqpuq ghaq ngae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae mr-euq khoerdeuq muiqdui dui ma laer noeq-awr nae ngar laejae mr-euq ma. Aerlawr-euq khawf, daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nuima-anr maqtsaq-eu, aqyawf-euq nuikhanr maqshir-eu jeq pyeuflaw hawr nga. Khoermirnae, haeq iqnymr ngar Yeqsur Kali-anr siqnya lar ghaq ngae, dzeurlar ngae ngaq nae mr-euq khoerdeuq dawqtawvluf-anr ngar byaerdzae yaf-awr, Ngar byaerdzae yaf-awr, maeqhu paw Yeqsur Kali-euq nuima-anr tsaq-eu aqyawf-euq nuikhanr shir-eu jeq-anr mr ma, pov ma laer nuima-euq lafkhoer nuicaev anrlar-euq mae. Khoermirnae dzeurlar ngae, mr yaf shar yaf-euq khoerdeuq-aq, aqdui khawf ghawqmya pov, noeqlaeq-eu jav, ngaeqlaeq-eu jav, mrlaeq-eu jav mae. Aerlawq-euq khawf khoerdeuq dawqtawvluf, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq lof-aer javguv javmeuq lof-aer aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf lar ngae nar, javguv javmeuq aqdui yadzae nya-eu jeq, aerlawq, lof-aer bipyeuf-awr nae maeqhu paw jav-eu jeq-anr Yeqsur Kali-euq gharduq yawdaef daef ma laer noeqcaev-eu nuima ghaqkhaer Pawrluv anrlar-euq lof-aer, iqnan aqdui aqha maernmr, aqdui aqkaqzaq deuq-eu gharduq yawdaef daef-eu laer aer ngae tiqjawr-aq, Yeqsur Kali-euq gharduq yawdaef daef-awr, iqnan yawqha-euq ghawrmawr keuvni Yeqsur Kali nuima tsaq aqgeujeq nga, Miqyaer-euq nuikhanr shir aqgeujeq nga laer laejae-awr nae pov gharduq aryamq saqlar mae. Aryamq heudeuq ghaqkhaer Pawrluv-aer ngar tiqjeq nae maqjanr nya. Pyur bif-anr nae khawf maqzeur khof nya aryamq. Pyur bif-anr nae zeur khof nya lawnmr-aq, aqyawf nuima-euq lafkhoer saqdaef saqnar heulof-anr mae. Pyur bif-anr nae zeur khof nya lawnmr-aq, ngar khoerdeuq dawqtawvluf-eu zeur khof-awr nae maeqhu paw Yeqsur Kali-euq gharduq yawdaef daef-awr, aqyawf-euq mirkhanq gharduq yawdaef daef-awr laejae ma laer ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima lafkhoer anrlar-euq gar yamawr mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer, Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, lafsawq khoer-anr zaghaq-eu ma laer ngar maqnoeq. Aerkhawf, ngar mrluf-eu tiqjeq-aq, narkhan paw dzeur yaf-eu jeq-anr ngaerdzae yaf-awr, maeqhu paw mr paq-aer ghae-eu javluf-eu gar jeq-anr miqleni laejae-awr mrluf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui maeqnan paw jav yaf-euq khoerdeuq dawqtawvluf-anr ngaejir yaf-awr nae, bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui khageuf-awr, maeqhu paw jav-eu jeq-anr aqdui miqleni mr-aer shar ghae kar-eu. Teubaqda nae Maqtaeq 6 yawnyir 33-euq lafkhoer aertaq-eu, Miqyaer-euq mirkhanq hawr aqyawf uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf ngar nawmaf-anr bifnaeq ma laer aertaq mae. Aermawf-eu jeq-aq, mqmir bae-euq ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui pov kar-eu. Nyiqdawq tiqdawq, khoernar, bae-euq ghaq pyeuf-eu ghaq-euq dawq-anr aqdui narkhaq-awr cantae kar-eu. Smrdawq tiqdawq, khoer-euq maeqnan aqdui khar loq-eu jeq dawqtawvluf biflanq naeq ma laer aertaq mae. Teubaqda nae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui dzeurlar ngae yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq nuinoeq mrma laer noeq ma. Miqyaer-euq nuikhanr mrma laer noeq ma. Uqshoe ghaqkhaer Pawrluv aer-eu lof-aer, dzeurlar ngae aqyawf tsawrhaqzaq-anr yashaef-euq khoer, Kalizaq deuq-anr yashaef-euq khoer-aq, Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu jeq ma laer noeq mae. Aerlawq-euq khawf, aqyawf Yeqsur Kali-anr maqsiq nya, maqmawr duq-eu khoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr uqmov aqyawf yawdaef maqdaef-eu khoer, aqyawf nae mr yaf khoerdeuq-aq, maqmuiq-eu jeq lawhawr nga laer ghaqkhaer Pawrluv mawr-euq mae. Teubaqda nae Maqtaeq 6:33 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr pov laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui aqjox janr nae pov nmr. Teubaqda nae yawbae tiqdawq lafkhoer aertaq-euq, mqmir bae-euq ghaq-anr pov. Mqmir bae-euq ghaq-anr pov. Mq hawr-eu mir javlar-euq heu-aq, tiq ghaq-ir paq nae maqjawr lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq paq maqjawr lawnmr-aq, mq hawr-eu mir maqdov lar nya. Bae-euq ghaq maqjawr lawnmr-aq, khoerlof maqpyeuf lar nya. Aqdui bawrtsanq-anr ir ngae, tiqjeqpaq yamawr nar-awr, heu-aq yawsanr jawr nga, heugar uqtaf tsaq tsov taq nga laer mawrlar-eu mae. Khoerlof-aer durni, iqnan mq hawr-eu mir-anr aqdui haw ghae lef ngae, baetaq-euq sanqlanq dmr aqdui-anr aqdui haw ghae lef ngae, bae-euq yawsanr jawr nga laer aqdui mawrlar-eu mae. Bae-euq khoerghaq aqsurghaq nga. Mq hawr-eu mir-anr uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf mae. Khoermirnae Miqyaer-anr aqdui pov kar-eu, daefluf-eu Miqyaer-anr nyiqdawq tiqdawq-eu lafkhoer aertaq-euq, khoernar, bae-euq ghaq pyeuf-eu dawq-anr aqdui narhaq kar-eu. Miqyaer-euq dawq iqnan aqdui-euq khoertav keuvle mae. Aqdui-euq khoertav keuvle taq-euq Miqyaer-euq dawq-anr aqdui narhaq geuf-awr, aqdui yawdaef daef-eu, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef-eu, aqyawf-euq dawq-anr maeqnan aqdui cantae luf ngae, aqdui lof-eu jeq dawqtawvluf aqyawf aqdui-anr bifnaeq ma laer sarkir kamq taq mae. Aqyawf maqbif nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqyawf maqmr pyeuf nya-eu ghaq maqngeur-a. Teu-eu baqdanae aqdui Miqyaer Yeqsur-anr nuima dawqtawvluf anaeq jir-awr aqyawf-anr pov nar, tiqjeq nymr-eu jeq maqjav. Yawqjeq navluf kuf-eu byan-eu lof-eu jeq, aqdui khar lof-eu jeq, aqdui javlarni gharduq Miqyaer aqyawf aqdui-anr bifnaeq laf mae. Haqgar-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir yaef-eu lafkhoer heulof-aer taq gar yamawr mae. Mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf ngaq-euq ma laer aertaq mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq-awr aqyawf yawtsaq dawr lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Miqyaer aqyawf jawrgar pyur javluf ma. Iqnan aqdui jawrgar javluf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf aqyawf-euq ma laer aertaq gar yamawr mae. Teumirnae iqnan aqdui aryamq javluf ngae, gaq yaeq nyir deuq-or, pyurshuir bif-awr aqdui maqzeur nya-eu aryamq khoerdeuq jeuq-ir luf mir-a. Teumirnae aqdui mirtsaq heu mir-euq lafkhoer yawdaef daefluf ngae, aryamq yawf ngae taqbi jeuq-ir lawr laer dzawgeuf lafkhoer aqdui urler ma lawq. Dzawgeuf smrdawq oeqdawq-eu lafkhoer aqdui urler-awr nae arsaq saqyaf ma. Yawbae tiqdawq, aryamq yawf ngae taqbi jeuq-ir. Aryamq yawf ngae taqbi jeuq-ir. Nyiqdawq tiqdawq, nishawq maqngeur-eu nymq-mr nae aqdui Miqyaer Yeqsur Kali-anr povkar-eu. Aryamq maqbi jeuq-ir ni Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui povkar-eu. Dzeurlar ngae aqdui maqpov-aer ghawqmya pov naqlaeq laeq yaf-eu khawf, nishawq pov ma maqngeur nar nae yaf khof pov taef-a laer maqngeur. Iqnan nae aqdui Yeqsur Kali-anr povkar-eu. Smrdawq tiqdawq, arnan aryamq nawq-anr maqdawq-a, ngaq-anr maqdawq-a. Arnan aryamq heudeuq nawq-anr maqdawq, ngaq-anr maqdawq-a. Oeqdawq tiqdawq, jeuq-ir-euq aryamq-anr pyurshuir nae maqpar zeur khof nya mae. Jeuq-ir-euq aryamq deuq-anr aqdui pyurshuir bif-awr maqpar zeur khof nya mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, iqnan laer aer nya aryamq yamq lafkhoer aqdui jeqghaq pyurshuir pov laejae-eu navmaqtser bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer Yeqsur Kali-anr aqdui povkar-eu laer iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-anr ghoe-awr nae yawqghaq navluf-anr nae dawqcawq puq-eu uqtav dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq nae noeq ngae maqdov-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.